6 de la mañana, 17 minutos, jaguereko ko'ag̃aite ha Jasyjatere porã ára, ndaha'éingo Jasyjatere ndaha'éi porã. Muñeco Barbie ndaha'éinte avei. Pilincho ndaha'éinte avei. Pero lo mío oĩma ñanendie ha'e. Buenos días. Felicidades. Ah, cierto. Gracias igualmente, profesor. Entero paraguayo, felicidades, oñesẽ campeón panamericano. Nde raitiense ñangareko, ne ñangareko che che rehe, che che centro presenta porã. Iporãite ko póster ne. Paraguay campeón allá. No vale, ah, jopói. Jopói, Vidal lo de su no, casa. Vidal ko itie'ỹnte voi en imagen. Ha'e noñe'ẽi, pero ohechauka. Ahora hova tie'ỹ añoite Vidal. Bueno, kuehe pyhare Paraguay osẽ, o sea, angetete, ko de madrugada, la una kuéra mopa pe jornada kuri Estadio Sol de América osẽ campeón panamericano Paraguay la fútbol de salón-pe. Único título faltaba kue chupe ogana 5 a 3 Colombia-pe ha oñeconsagra la campeón. 2 a 0 pero jepe hína pero upéi segundo tiempo-pe ombojere la tortilla Paraguay ha osẽ campeón. Osẽ porã la ñande albirroja, hetaiterei la gente, heta opyta okápe avei kuehe pyhare. Pero la iñimportantevéva ojefesteha ko'ag̃aitépe oime ahecha ajukue oĩti hína lo mitã ofesteha pe Barrio Obrero de ha'ápe Sajonia-gui la título oconseguía ñane selección nacional de fútbol de salón. Jaha Tumisiándi pya'e porã jahecha hag̃ua la golkuéra, jahecha hag̃ua la festejo, Paraguay campeón panamericano de fútbol de salón ko de madrugada-ma ogana Colombia-pe 5 goles contra 3. Misiades che irũ, buen día. Buen día, Shalom, iporãmínte ha nde, mãi jey rory opavetévape, Paraguay osẽ ange pyhare campeón panamericano, péva fútbol de salón, vakapi syryry machimbre ári. Ko'ápe maymáva gentekuéra oike hína pe Complejo Deportivo Sol de América-pe. Darío Rotela ha Diego Núñez ohoecha partido ange pyhare. Ndaupépe Chalo Ícar ha'e orrelata ange pyhare Radio Nacional-pe g̃uarã Pedrito García-ndi oikéma Colombia cancha ryepýpe. Henyhẽte la gente orrebosa pe Polideportivo Sol de América. Paraguay oikéma cancha ryepýpe. Ko partido mboyve oha'ãkuri Venezuela ha Bolivia ovasurea 5 a 0 pe equipo petrolero. Ogana ñande selección nacional. Colombia omondýi ra'e, ogana jepe 2 a 0. Ha upéi segundo tiempo-pe orreacciona la albirroja. Oñepyrũnguévo primer tiempo, 3 minuto primera etapa jave John Pinilla, Colombia-pe g̃uarã ha de tiro libre omoinge Montoya, Diego Montoya. Mokõi golha Colombia-pe g̃uarã. Opa ko marcador primer tiempo. Paraguay, kavichu'ícha ohota hi'ári segundo tiempo-pe. Alberto Benítez, peteĩ aravo'i jave segunda etapa-pe oñepyrũnguévonte voi Paraguay oñepyrũma omoinge la gol. Pe Pedro Juanino Alberto Benítez ojuhu mbohapy gol ha ko'ág̃a Walter Villalba oempata Paraguáipe g̃uarã. A los 5 minutos segundo tiempo-pe, la público oñepyrũ oguereko jey jeroviapy confianza ñane selección-re. Walter Villalba, jugadorazo. Alberto Benítez, de contragolpe, odefini oha Paraguay ohasáma hína tenonde gotyo, 3 a 2. Peteĩ aravo'i haguépe, 6 minutos, 3 a 2 ogana Paraguay. Ymaite guivéma Paraguay ohekakua ko título panamericano ha ange pyhare okonsegi. Ojuhu lo mitã. Ombovy'a ñande pueblo paraguayo-pe. Ko árape ojapo peteĩ ary Paraguay osẽ hague campeón sudamericano Cuenca Ecuador-pe. Ha ko'ẽramo ojapóta 11 años peteĩ pateĩ ary osẽ hague campeón del mundo Melbourne, Australia-pe, péa ary año 88-pe kuri. Upéramo Lucho González, Demetrio Frágueda umi osẽ kuri campeón. Ko'ápe Alberto Benítez pe Pedro Juanino omoinge jeýma Paraguáipe g̃uarã. Ha ombove guive Colombia, John Pinilla. A tiro de empate oñemoĩ Colombia. Ha Juan de la Rosa Gómez he'i, No, kag̃ua, la copa, la título opytava'erã ñande rógape. Opakuetévo faltado 8 segundo opa hag̃ua, osorprende pe arquero Rayas-pe. Paraguay 5, Colombia 3. Paraguay, campeón panamericano de fútbol de salón, vakapi syryry machimbre ári. Campeón invicto, haimete oganambaite la ipartidokuéra. Peteĩ añoite oempata Brasil-ndi mokõi-mokõi. Martín Barrientos, tesay hováre. Ñasẽva campeón panamericano, jaheja la título ñande rógape. Jasẽma mba'épe jajapovéta ko'ág̃a, jafarreáta mante ko'ág̃a ha ha buenamente, humildemente, ja'umimi la miel de abeja. Rairete, heta jey rejoko, ndekambýiti Lucho, eh. Sí, así es. Rejoko, de vakapi syryry Ah, bueno, jajoko la aquí porã, naíse mba'erã. ha véve la campeonato, arregala peẽme, ha gracias, gracias. Gustavo Franco, pepo'ẽ jepe 2 a 0 ha pe segundo tiempo pejopypaite ha pejuhu la gol. Jajupi jey porque paraguayo ko icorazón ipy'a, ya, tuicha ipy'a la paraguayo, tuichaitei ipy'a, ha péa la logro. Pechuka la garra guaraní, mba'épa la ovale la Paraguay, pemomba'apo pira rykue. Ha'e nde, ha'e nde ko lema ko panamericano vencer o morir. Ha lleva nde. Ya, ya la título ñande rógape. Ya, ya la título. Ko'ã público omerece, ko'ã público omerece oalenta todo el momento. 2 a 0 roperea, lo mío oalenta. Ha ko'ã la paraguayo hína che. Alberto Benítez, rejuhu, rejuhu mbohapy gol ha Paraguay campeón primera vez Panamericano-pe. Ha'ete, ko que ha'e nde. Osẽ che la, la nde eréa. Roconseguí la título ha ko'ág̃a solamente rohóta rofesteha. Ipurupaitépe locro rykuere Benítez ha ikatúrõ romaiteimi aĩ Pedro Juan, Pedro Juan pende távape. Exactamente, ha kati saludo todo Pedro Juan Caballero ha chupekuéra heta rolucha, roju herapekuérape ha gracias no defraude chupekuéra. Ko nde heta amoinge la gol, nde la goleador al loco-pe. Exactamente, rosẽ hace la goleadora péva la importante. Demetrio Frague, pemovy'a jeýma Paraguáipe ñane retãme ha ko título jaheja ñande rógape. Osẽ porãite ore la cosa, heta rojeprepara ko mba'épe rog̃uahẽ hag̃ua la campeonato-pe. Gracias a Dios oñeme'ẽ ore, heta roñeha'ã ha este día rokorona ko campeonato. Ñane ñe'ẽme g̃uarã Martín Barrientos-ndi ha pesẽ campeón ko Vakapi Syry Machimbre ári. Ore ro'akuaaitei la fútbol de salón ha che ha Héctor Benítez ropreparakuaaitei la equipo ha peñeme'ẽ en cuenta enterovéva la afición oñeme'ẽ en cuenta la, la ore preparación ha péva rogana la campeonato. Jugadores oñeme'ẽma en cuenta ha ore roĩ contento la ore trabajo-re ha roĩ contento la apoyo de la afición ha la apoyo del periodismo. No, romba'apóta continuado ikatu hag̃uáicha rosẽve campeón porque ndoropytamo'ãi ápe porque orereko heta gueteri ogana hag̃ua la campeonato. Especialmente Héctor Benítez-ndi, es un profesional ivaletereía. Agradece chupe infinitamente, agradece ifamiliakuérape, agradece che familia avei, entero ocheapoja va'ekuépe agradecepaite ha peẽme especialmente, peẽ periodista. Ko'apete peve ore rembiapo Salvador Chalo Ícar, Paraguay campeón panamericano. Ko tembiapo ojapo chendive ta'anga jehechakápe omoakã hína Eusebio Papi Ferriol, avei omba'apo orendive Juan Martínez, asistente técnico Roberto Mancuello, Milciades Aguilera, 24 horas, mokõipa irundy aravo Deportes, ñane ñe'ẽme. Bueno, aguyje Milciades, felicitación entero de selección paraguaya integrada, jugador, cuerpo técnico, dirigentes, ha pe público espectacular omenyhẽ'akue kuehe pe estadio del Club Sol de América ha ofesteháiti hína ko'ag̃aitépe ko título panamericano de fútbol de salón, único título ofalta'akue ñande hína ko deporte campeón del mundo. Ko'ẽrõ oñemboty hína 11 años, ko este día oiko hína un año osẽ hague campeón sudamericano ha ko'ẽrõ 11 años oñemboty Paraguay osẽ hague campeón del mundo Australia-pe ha Ha'ete ku coincidencia-pa entre el 29 al 30 de octubre, los tres títulos más importantes en la historia del fútbol de salón oñeconseguí, pues. Ivale lo mitã. Ivale, ivale lo mitã. Ojalá la fútbol de salón. Ivale la cancha'ipe, ha ivale, ha ivale arã hikuái la cancha guasúpe avei. Ha'e Pero capaz cancha'i ja'e hína pe, pe, Fútbol de pe salón. fútbol de salón allá, ani entende vaíti ág̃a. No, che antende porã, te digo la entende vaipa la cosa. Suerte, feliz fin de Chao, semana. profesor. Jejotopáta. Hein? Péicha Salvador Ícaro Guruma ñandéve kuri ko parte deportiva rehegua ha fútbol de salón pe ñasẽ tenonde campeón avei. Romombe'use peẽme.